Bonjour à vous tous. Lors d'une dernière vidéo, je vais présenter le menu. Donc, nous avions un menu gras, italique, souligné, et nous avions aussi la taille 8, 12 ou 16. Alors, dans cette présentation aujourd'hui, je vais vous montrer comment appliquer les éléments à un texte que nous pourrions avoir. Alors ici, si jamais je changeais pour la taille de 16, on voit que ça a changé. Donc, je peux mettre en gras, je peux mettre souligné, je peux mettre en italique. Alors, il est possible d'apporter les modifications nécessaires. Alors pour ce faire, j'ai donc ajouté à ma classe fenêtre principale les slots nécessaires, donc le slot gras, italique, souligné, de même que pour les tailles 8, 12 et 16. Donc, j'ai créé des connexions par la suite. Donc, lorsque je vais choisir l'élément du menu format gras, alors avec le signal triggered, alors je vais aller exécuter le slot gras. Si c'est pour italique, ce sera le slot italique, et ainsi de suite. Et puis, pour les tailles, bien sûr, c'est les tailles correspondantes. Alors, si c'est pour le gras, alors ce que je vais faire, alors je vais tout d'abord me créer une variable font, qui va être de type qFont, et ça va correspondre en gros au font du texte, du label que j'ai ici. Donc, je vais lui demander d'aller chercher le font de celui-ci. Puis par la suite, alors je vais pouvoir lui dire, faire un set bold, et je vais lui dire, bon, ben, si dans mon menu, la case à cocher, pas la case à cocher, mais le menu gras est souligné, est coché, c'est-à-dire, alors il va être à true, sinon il va être à false. Donc ça va me permettre de basculer vrai ou faux pour l'élément gras. Puis par la suite, alors je vais pouvoir aller appliquer le font que j'aurai modifié au font du texte. Par contre, ici, pour faire un getText, je ne peux pas le faire automatiquement. Ben, ici, j'ai un getText, j'ai ajouté un getText à ma classe fenêtre, puisque comme mon label QLText ici est privé, alors je me dois absolument d'avoir une méthode getText dans ce cas-ci qui va pouvoir me le retourner. Sinon, ce serait impossible de pouvoir y avoir accès, puisque c'est encapsulé. Alors, je fais ça la même chose pour l'italique. Donc, je fais en sorte d'aller chercher le font actuel de mon QLabel. Je vais ajuster l'italique et puis je vais aller appliquer par la suite le font modifié à mon texte par la suite. Donc, je fais ça pour le italique souligné. En ce qui concerne la taille, alors bien sûr, la taille, ça va être la méthode setPointSize qui va me permettre de l'ajuster la taille. Mais la stratégie demeure la même, c'est-à-dire que je vais faire une copie de la police de la font dans ma variable font. Je vais apporter la modification, puis par la suite, je vais la réappliquer à mon texte, tout simplement. Donc, c'était la stratégie que j'ai utilisée. Alors ici, lorsqu'on exécute, on voit qu'effectivement, il devient en gras et il est coché. J'enlève, donc il n'est plus coché, il n'est plus en gras. Même chose pour la taille, donc je peux changer la taille et celle-ci s'ajuste en conséquence.